Uko wokoresha igipimo ca QuickVue wenyene. Karaba iminwe kandi wihanagure neza imbere yo gutangura. Ugurura agakarato. Agasaho karimwo ibipimo bibiri. Harimwo uducupa tubiri, aho kudutereka, udukoni tubiri tw'ipampa hamwe n'udukaratasi tubiri twagenewe kwipima. Tereka agacupa aho kabigenewe, ukureko umurumyo. Kura agakoni ko gupimisha muco katekewemwo, wiyubare ntukore ku gace koroshe ko hejuru. Buke buke winjize ako gakoni mu mwenge w'izuru. Zungurutsa ako gakoni mu zuru, ukoza mu mpande z'umwenge w'izuru, ubigire incuro 4. Subiramwo uko nyene mu wundi mwenge w'izuru. Shira ako gakoni mu gacupa kugeza gakoze munsi, ukazungurutse incuro 4 mu muti w'amazi urimo. Gumizamo ako gakoni mu kiringo c'umunota 1. Kuramo agakoni, ugakuba ku mpande z'agacupa, ukanyura umuti w'amazi uko bishoboka. Ca uta ako gakoni mu mwavu. Ugurura agakaratasi karimo ako gupimisha kabigenewe, uheze ugashire mu gacupa. Akamenyetso k'umwampi karaba hepfo. Gumiza agati mu gacupa mu kiringo c'iminota 10. Kura agati kabigenewe mu gacupa. Inyishu iterekana ubwandu bisigura ko udafise COVID yerekanwa n'umurongo w'ubururu gusa. Nta murongo umeze nk'uwutukura ubamwo. Mu gihe uzoba ufise COVID hazoboneka imirongo 2, uw'ubururu n'uwushaka gutukura, wegereye uw'ubururu. Witegereze neza kuko naho umurongo ushaka gutukura utazoba uboneka neza, uri kumwe n'uw'ubururu, vyerekana ko ari igipimo catoye COVID. Ubu nibwo burorero bw'igipimo catoye COVID. Niyo waheza, uzocuta ivyo bikoresho vyose wakoresheje mu mwanda. Niyo igipimo caza cerekana ko ufise COVID, hamagara nyabuna USCRI Vermont kuri 872 655 1963 canke ALV kuri 872 985 3106 canke kuri 211.